Tarapung pen Samelangso Dolamara kacheleng atovar kesung. Isi kaphere meme ang-ang ghonta isi vet angbong jonthom achainong aphan bongkrui kenep. Dokmoka Narlongati Adarsha arong along MLA Dorsing Ronghang arideng pen open stage kangpupon. Kardom, pini abirta thanbang pini Limerina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arkoi niphai 27 arni Rongmongve keparlo Paharguri Adivasi arong along ghonta isi vet angbong Kaziranga National Park along pen ejon kethepik abongkrui kevang pen chainong jonthom aphan kepathi tekang. Bonsitame ingnam raikom asaikhi mate forest atum nonpu anta humri damdelang. Labangso ajok hadak adung arai kedo arat atum kedo a-ok chekomrom asonsi do. Kedamtang ningkan ko-an pen ne kachethang plup Kaziranga pen Karbi Anglong ahoi along 10 square kilometer Tiger Project alam ke kedo nonke ahok ason nangmandetlo puta haladak kedo arat atum along pen lamthe ripdunlong. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. আগে গৰু? এই 10 মিনিট আগত। কোন জেগা? এইটো উপৰডাঙা নবস্তি। বাঘটো ক'ৰ পৰা আহিছে বুলি গম পাইছে? বাঘটো কাজিৰঙাৰ বাঘ হয়। কাজিৰঙাৰ পৰা আহিছে। গৰু কেইটা মাৰিলে? গৰু অল টোটেল এতিয়া দেখা মতে আমি তিনিটা গৰু মাৰা দেখিছোঁ। কিমান সময় হ'ল মাৰা? 10 মিনিটমান হৈছে। কেতিয়া মাৰিছিলে? এই 10 মিনিটমান হ'ল। অ, কোন জেগা? এইটো উপৰডাঙা নবস্তি। উপৰডাঙা নবস্তি, কিন্তু পাহাৰটো এইটো কাৰ্বি আংলঙে পৰে। অ, হেৰি, গৰু কেইটা মাৰিলে? গৰু মোৰ দুটা মাৰিলে। অ, বাঘটো ক'ৰ পৰা অহা সম্ভাৱনা আছে? অ, বাঘটোতো কাজিৰঙাৰ পৰা অহা। আৰু বাঘটো এইটো ডাঙৰ আছে। Tarapung Borpung pen Langlokso kacheleng atovar kesung pherangke atum Samelangso pen dampet Tarapung Dolamara an palelo sitame tovar mesen theklongle. Tarapung Borpung arat atum nangkachethandun ke ningkreng barla ta habit ajo pinak amat, ar-e arve kejang amat kanglit kangther pen loksi dam nanglo lasi. Nelitum Tarapung Borpung arat kedo ke ha phusar phisar pen anlo. Sitame majok sorkar ta nangrap abang ave, athe nelitum kangchir ke tovar hospital henlo sitame nelitum kangchir ke Karbi Anglong arleng kethe atum nangchinine sita nelitum rat atum ke kangchir chinisi election apor lote mathadunlo. Sitame mathadun nak lasi non kevangji ke kilik ke ning oi suri le dota mathadun thekthe. Kilik aphrang thangnat angthek theklongle pulote puta pherangke athengno nangchethandun. News Desk Report, 365 News India. Ibang ke? Neli ha Samelangso pen pu, Tarapung. Oh, oh, oh. Pu Borpung pen vangpet le he. Borpung pen vangpet. Lasi hata puta tovar hinu masi pu Dolamara pen surpet pu pulo. Oh, oh. Puta ela puta thak lo yo. Oh. Kedam lang hapon asungpik anlo ma tovar? Pu anta lason lo ijat lo. Kalang ma? Arleng pik pen lang oi pen ma he. Ha, ha, ha. Lasi pu pensi mi muchoji pu ma pu pen vanglo puta, ela puta tha. Nangli nap pen lo, asor lo? Neli ya Samelangso, ini, Babu Lingti rong pen. Ah, ta, ta, ta. Choro lo de. Lakha 15 Mahamaya constituency ahavar arlo along pini Dongmukak Narlongati Adarsha arong along Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang arideng pen open stage kangpupon. Pini labangso open stage ingpupondet aphi mei pedopon. Pini labangso amei along kachethanpon kedamtang MLA kilik ahut sitame ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang aphan pehaiponlo. Adunthu non nangkeleji MAC kilik apor ahut sitame kadokave ning isipet do pen puthot MAC election along tame pehaiponlonang lapen ansose development akam klemponlonang pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen lamthe jai tekang. Lapen MLA scheme pen nangkele Mahamaya angkang aphan kuti 3 atangka nanglepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang tame lamthe jaipon. Adunthu Sildharampur Jor Teron arong tame mei pedodamsi ICDS ahem anujok tame Karbi Anglong Autonomous Council MLA Dorsing Ronghang arideng pen som tekang. Pini labangso amei along chetongdun Howraghat LA Dorsing Ronghang, Korkanthi MAC Raju Tisso, Mahamaya EM Lunsing Teron lapen ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Adunthu keklem kedam along mesen nangji lapen kaike amat ta ning isivet dovet dothip nangji pu chethan pon. Dongmukak pen Rubising Hanse, 365 News India. Korkanthi MAC mate EM Raju Tisso, lapente dak Mahamaya MAC EM Lunsing Teron, alanglitum ahin pen keklem pon ta akam an kangpu pon. Lapente neli MLA ahisap pen neli dak Mahamaya constituency arlo ICDS center ahem kekim pon, lapen school ahem kekim ponji lahai aphan nelitum scheme kedeng pon alamthe aputhak pini nelitum chingvai chethan ponlo, pen penang adim ke longri som ponlo, penang adim ke akimi nami ponlo, penon kevangji arni ta longri som ponlo. Lasi pini rat pen chingki chethan along ning arong ulo, MAC atum mate EM atum tame komhek atangka pen rong asor aphan kapali pen rong asor aphan aning kerung, rong asor aphan aning keparong thek, lapente neli ahin pen kedo-an MLA schemes tame alangtum pen cherapsi akenangsot nei nei adim konat ma pu atum bang thek ponsi atum pi pon thek ponlo, pente pini abangke Longney homosti pen ongdung adim pini Mahamaya si ingpu ponlo, pen longri ta som ponlo, voiphit tame kata pada aphrang pen non an atum mari thik long lang. Si non aphrang vangji arni dolang, pente pini non blanket ron pon hela, si rat aphan chiningri ponlo, pini nelitum angdeng tin asai tin kangpu along longri som along chiningri ponlo. Je itum non BJP government pen keklem kedam itum kasenang, asor aphan kerap kepipon jitu aning karjang lahai amukha pen langnam-etlo pute BJP government aphan dan hari kongprang inang lang pusi itum rat aphan chiningri pon, rat aphan asor pensi aning arong chipisi along tin amei along ta ari chak prop pensi itum aphan abang kardom kardi. Sir, Mahamaya pa homosti along kal. Neli ahisap nangthan thelo setame jo to dap pen keklem non ek ingting kuk alo. Sir, la kaprek asong pen, kaprek asong pen dolo, ASDC pen, mane, Congress pen, along tin tame, itum BJP asong along klem rapet dam rapetji aphan, jakong harana BJP aphan nangchitu dolo, along tin dolo, tame itum anutin aphan tame ni aklong pen, alangtum aphan deng. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.